Mayni jilata purt'aniraki khaysa provincia Pacajes, municipio de Nazacara, uksa tuqita, jilata Santos Laura, jupasti Comité Ejecutivo Provincial, ukham irpxart'askaraki. Jilatas, jayp'ukipan arunt'asiñäni, kuna amtäwinakampis purt'anta, jumankiw jilata. Walikiwa kullaka, aski jayp'ukipanaya, taqpachaka markachirinakaru, aka Qullasuyu markasana, ukhamaraki arunt'añ muntwa khaysa provincia Pacajes, kimsaqallqu municipiopacharu, aka 26 markanakaru, ¿no? Jichhüruna purt'asinktwa jawillt'iri, taqpachaka provincia Pacaje ukch'pacharu. Kunatak apasiniwa 24 Congreso Ordinario de la Nación Jach'a Suyu Pacajes, jay uksatakiwa amt'ayir jutasktxa, ñawa khaysa Corocoro markankani, sábado uru, aka 6 uru saraqatäkani, aka septiembre phaxsin, ¿no? Entonces, jay uka amt'ayiriwa aksa Radio San Gabriel uksaru chillqt'anwayta, uka kunkimpiw jutast kullakita. Waliki jilata, ukanakarux khitinakas purt'aniñapa, jawillt'añäni jilat, kunapacharus qallant'anix. Khaysa ña congreso qallantawaniwa, ña 8 horasaru, alwata kunatsa, akaxa mayuruki inas apt'apchi, jan ukax payururakichini, uk ña congresoraki uk sum defiendxarakina, entonces na jawillt'ir jutawaytwa aka Confederación Nacional de la CSUTCB, ukhamaraki Federación Departamental Tupac Katari, ukhamaraki Federación Departamental Bartolina Sisa, ukhamaraki Federación Provincial de Mujeres Bartolina Sisa, jupanakaru jawillt'ir jutawayta, kimsaqallqu alcaldepacharu, taqpacha centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales, jach'a mallkus, marka mallkus, jilïr mallkus, sullka mallkus, jupanakaruwa jawillt'ir jutawaytxa, jupanaka kayust'anipxañapawa. Ukhamarakiwa jay uksanxa wali temas importantes sisksnaxa aka provinciataki, jay ukanakarakiwa ña aruskipt'asiwarakini, kunsa aka machaqa comité ejecutivo mantirixa, kunsa phuqt'añapa aka pä maran, jay ukanakas aruskipt'atarakiniwa tema orgánico siski jay ukanaka kullakita. Waliki, ukatsti kunanakampis uka congreso taypinxa uñakipt'apxäta, jilata. Aka congreso taypinxa uñakipt'asiwaniwa, más que todo aka tema orgánico siskwa, mä juk'ita inasa ch'axwawinakankapxta, nanakaxa Federación Tupac Katari, jay ukham uñt'atäpxtwa khaysa provincia Pacaje, nanakaxa mayoría apnaqt'apxarakta, ukat yaqhip originarionaka utjarakiwa, jupanaka sata, jach'a suyu sata, ¿no? Entonces, mä juk'it ukanaka amuykipt'asirakin kunjampins apnaqt'asipxä jay uk, mä juk'ita jan walt'äwinakarakiw pasirinakan utjawaraki, jupanakax kunamak jay uksa tuqur afilt'atarakiw, nanakaxa afilt'atapxta aksa Tupac, CSUTCB, COB jay uksa tuqur, ¿no? Entonces, nanakax mayoríapach apnaqt'asipxta aka provincia Pacaje, kimsaqallqu municipiopachan kullaka. Waliki jilata, ukatxa ukan inasa chhijllawinaka utjchini autoridades uksa tuqinakata. Chhijllawinaka utjaniwa, akan representantexa mistuñapawa 25 markat. Utjaniwa chhijllawi tata ejecutivotaki, mallku general, arkiri mallku, qillqiri mallku, jay uka pusi p'iqaruwa chhijllt'asiwani. Ejecutivo provincial wakt'iwa municipio de Waldo Ballivián Tumarapi, jupanakañawa wakt'ayasipkarakpacha, ukhamarakiwa secretario general sañakixa, segundo hombre sapxnanakaxa, payir arkirikaxa, municipio de Nazacara de Pacajes, ukarakiw apt'arakini, ukatxa arkiri mallku secretario de relación, ukham uñt'atäkaxa, municipio de Callapa, qillqiri mallku apt'arakiniwa municipio de Corocoro. Jay ukhamaw sarant'ayataski kullaka. Y hermano, también, ¿no? Hay un poquito de problemas que todavía por ahí se ha podido apreciar dentro de la provincia. ¿Se va a poder buscar la unidad como diferentes organizaciones sociales también, hermano? Porque de un tiempo a esta parte se ha podido evidenciar, ¿no?, que muchas de ellas están actualmente divididas. ¿No será momento de buscar la unificación como tal también, hermano? Jay uka parten kullaka, nanak tuqunxa, Federación Tupac Katari provincia Pacajen janiw t'aqatapkti. Janiw t'aqatapkti nanakax kunata, nanakaxa mä federación más sólida ukham apnaqt'asawat, pero aksa provincia Pacaje tuqunxa kimsa organización utjapta, uka qhanarakiñapax. Mä jach'a organización uñt'atäkixa la Tupac Katari, ukhara utjiwa la Federación de Mujeres Bartolina Sisa, ukhara utjarakiwa, kamsnasa original tuqutxa jach'a suyu, jupanaka kunamak uksat. Jupanaka uksanxa kimsa municipiokirakiw uksanka, janirakiw taqpach municipiokarakis Caquiaviri, mä parte Calacoto, ukat mä parte Corocoro, ukanakakiw ukankarak, nanaka kimsaqallqu municipio apnaqt'apxta, aka membretin utjarakituwa, 26 marcas, jay ukham nanaka apnaqt'apxta. Jupanakani ukhamakarakit, ¿no? Entonces, nanak tuqunxa, janiw ancha kuna problemas utjawikiti, aka Federación Tupac Katari uksa tuqunxa, janiw kuna ch'iyjawinakas utjawikiti, ni jaljtawinakas. Nanakansinsa aka pä marxa apnaqt'awayapxta, phuqhat, janipini markanakampis nuwasiwapti, jani kuns nuwasiwapti. Inas comunidadanakanxa utjawichi, khaysa municipio de Caquiaviri, marka Laura Lloko Lloko, jay uksa tuqun inas mä juk'ita ch'axwawinaka utjawiwa, pero ukan kunas kamachawi, na akxa aclart'awañ muntxa, marka Laura Lloko Lloko, jupanakax afiliatapxiwa aksa Tupac Katari jay uksa tuquna. Chay kamachawapxis, aksanxa mä kullakawa makatt'askana como marka mallku, pero jay ukanxa discriminación, uka utjawi, uka qhanañapa, janiwa uka kullakaru en cuenta tumawapxit kunat, warmipan jan tumawapxit en cuenta, inas edadanichina jay ukat. Ukat nanakax jay uksa saraqt'apxta, arreglt'ani sasa, janirakiw jupanakax munawapxarakiti, jay ukat intromisión utjawixiwa, khaysa kunamak tuqut, kawut masata uñt'ata jupanakaxa, jay uksa tuqut utjawixaraki, ukanaka mä juk'it, inas uka ch'axwawi, uka mä markan apawichi, pero jupanakaxa mist'awapxarakipi, ayllu Laura Lloko Lloko, marka Laura Lloko Llokoxa kimsa aylluta compont'ata. Phuksani, Ajnocollo y Laura Lloko Lloko. Chay kamachis, Laura Lloko Lloko sarant'awaxipi khaysa kawut mä uksa tuquru, mä resolución jupanaka apst'aniwapxi, nanakax como comité ejecutivo, apst'awapxarakta mä resolucionxa, ya sarxapxpanay. Pero nanakampixa pä aylluwa quedaqtawi, Phuksani, Ajnocollo. Jichha jay ukanxa mä juk'ita inasa zona taypinakana mä juk'i ch'axwawinaka utjchi, pasirinaka maqt'apxarak derechos humanos jay ukampi. Chay kamacht'apxta jay uksa tuqunxa, mä aylluxa mantenisiñapaw uka puspach sunapam sasinxa, kït'anwapxta. Chay jupanakax mä juk'i ch'axwayasiñ munasipkasma chakiraki. Pero anchhit jupanakaxa, como ayllu Laura Lloko Lloko, jani derechonïxapxaniti aka congresoru presentasiri, mä representante apañatak. Janiw ukhamaxa. Ya totalmente ha perdido su derecho a presentar un miembro ejecutivo. Jay ukhamaw kullaka, ¿no? Entonces, jupanaka uks amuyt'apxarakpacha. Jichhax kawksas chhijllawix mistsunini, aka pä ayllut mistsunirakini, Ajnocollo y Phuksani. Jay uk jupanakax sumrak yatxapxaraki, pero a veces que pä akham desconfianzanaka utjaraki, jawsant'anipxituy wasurus, walurus, akham ch'axwawi utjaskakiw saraki, ¿no? A veces que pax ukhamaw k'anak jan walïkarakiti, a veces que pax mä qawqha jaqikirakiw kuns munaraktanxa, ukanakaniw utjañapäkiti. Nayaruxa inasa ukhama jisk'achawapchitu mä partita, pero nax sartasiwañatwa, arst'asiwañatwa, ukat aka cargo tuqurus purt'aniwarakta, ¿no? Entonces, aksan apnaqt'awapxarakta walikrak, ¿no? Aka pä marxa, kusakrak sarant'aywapxta, janipini kuna quejas apawapkta, taqpach municipionakar apoyt'awayapxta, inas financiamientonaks directo luqt'awapxaraksta aka 16 pozos, ¿no? Aka sapa municipio tukix payakam sarant'aywapxarakta. Jay ukanakas phuqt'awapxaraktwa, auditorías lurt'ata, jani, jan kuna manuni sarant'xapxta kullaka. Waliki jilata Santos, jichhasti payiri chhijllawi utjani segunda elección sasinwa qhanañcht'apxi, ukanxa pä candidato sarant'apxi, ukar jumanaka khitirus yanapt'apxäta uksa tuqinxa jilata. Kullaka, jay uk ñas aruskipt'apxarakta, pero ukhamaru purt'araktan, ¿no? Awiskipaxa. Jan wali p'iqinchirinak aka Bolivia markana utjawayki, ukanaka akhamar purt'awarakistu. Pero nanakaxa kunjampacha yasta sarantatay, ¿no? Nanakas sarant'apxaraktwa aksa, inas mä jisk'ita aclart'aña walichispa. Nanakanxa provincia Pacajexa pä circunscripción ch'iyjawapxatux, 18 y 17. Jichha kamachawapxis aka provincia, janiw nax kuns, k'ars kuns parlkarakiti. Provincia Ingavi, provincia Aroma, ukanaka jach'a provincianakawa, ukanakax mä juk'it nanakar jisk'acht'awapxituy. Kamsapxis, aksanx juk'a jaqinikïtawa, khaysanx igual ukham. Pero nanakax estratégicamente sarant'awapxaraktwa, aka jilata Rodrigo Paz, jay uksa tuqump, ¿no? Entonces, aka primer senadoras apxart'awatarakiwa, conjuntamente en coordinación con Distrito 8 de aquí del Alto, Senkata, jupanaka wali uñt'atarakiwa, jilata khaysa municipio de Santiago de Callapa, uksat sarant'askaraki, jupa yasta electo jay ukhamaraki, ¿no? Entonces, nanakanxa, jani kunamp juk'amp parlañas utjkarakiti, kamacht'apxasas, aruskipt'apxaraktwa pasiri aka elección utjawi, jay ukat mä balance lurt'apxarakta. Apoyt'akiñäni aka Rodrigo Paz sasa jay uksar sapta. Kunat, aka inasa mä k'ita uñjawapxarakiwa, jumanakas yatipxarakpachätawa, mä k'ita aka paypach candidatoxa politiqueronakarakipï. Anchhitax janiw nax Rodrigo Paz ukat arxatkarakit, kunat, jupaxa toda la vida jutawiya aka política tuku uksata, jakasa jutawiya. Jichhax aka jilata Tuto, jupaxa igual yatiraktan kunjams aka apnaqawayi, khitimpis mantawayi, kunjamas ukas mä k'it nanak tuqun sapxarakiw, jan wali jaqiw sapxarakiw, ¿no? Entonces, ukanakas uñakipt'atarakiw, ukat nanakax, pero ya está, mä línea política apsusiwaxiw. Khitimpis sarant'añäni, aka jilata Rodrigo Paz, Edman Lara, jay ukamp sarant'añäni. Kunata, nanaka apst'awapxarakpi paypach ladutxa pä diputado uninominal suplentes, aksa circunscripción 18, jay uksa tuqutsa apst'awapxaraktwa, khaysa municipio de Nazacara jay uksata, khaysa circunscripción 17 jay uksata apst'awapxaraktwa, municipio de Corocoro, jay uksata apst'awapxta. Janipï anchhis nanakax pantjt'asiwapktix, antes jach'a provincianaka pantjt'asiwayi, kunat. Jupanaka sarantawayixa Movimiento al Socialismo, Andrónico, ukat aka jilata Evo Morales, jay uksanakar wal kunkancht'apxi, jay uka nanakarux prohibiwapxita, janiw jumanakax uka partidorux representante kuns apapxañamäkit, nanaka apapxä sasa, ukar jupanakamaki apxarawaya, pero nanakaxa alt'at ch'uymampi sarantawapxaraktwa aksa partido, wal kusakrak atipt'awapxapxatat, jay uksat mä senadoran, pä diputadon mist'awapxarakt, kullaka. Waliki jilata, ukatxa partidos políticos, ukanakax purt'aniti comunidadanakar, municipionakaru, propuestanakap qhansayir jilata. Nanakaw jawst'ayaptxa taqpacha partido políticonakar, paypacha circunscripcionata, aka Mercado Santa Rosa jay uksanxa, utjapxatu mä salón de reuniones, jay uksa tuqur jawst'ayapta taqpachani. Taqpacha qawqhanti papeletankanxa, jay uka partidonakarup jawst'ayat. Inas p'iqinakan saraqt'ankchit, pero maqt'anipxiwa diputadonaka, senadoranaka, jupanaka chhijllawir mantapkän, jay ukanakaxa maqt'anipxi. Janiw nanakax ni kawkir partidorus discriminawapti como organización social. Nanakax saptxa ist'añäni propuestas. Kuns aka phisqa maranxa irnaqt'apxani, kunjams irpxart'apxani. Jay ukanak nanakaruxa arxayt'awapxarakituy, akham irnaqt'apxaxa, aka plan de trabajo, akham circunscripcionnakan irnaqt'apxä sasa. Ukat janiw nanakaxa khitirus apoyo apsuwayapkti, nanakax jupan arup ist'awayaptxa, nanakax qhan saptxa. Voto secreto. Jaqinxa markachirixay chhijllantchinix, kawkhas voto jaquntan uk. Pero nanakaxa ukan uñjt'awapxaraktwa, casi mayoría provincia Pacajenxa atipt'awayiwa aka Partido Demócrata Cristiano. Nirkiw ancha voto nulos utjkarakïnti, voto blancos ñawa, jumanaka uñjapxarakpachata, jichha sum aski uñjapxaraktwa, jani ancha walja utjkatänat. Taqi tuqunwa atipt'awarakim, nanakataki mä sorpresa ukhamapasiwapxaraktxa, ukat mä k'ita kusistataki jikxatt'asiwapxarakt, primer senador apst'asiwapxta jay ukat, kullaka. Waliki jilata Santos, kunjaskisa, ukhamatxa ya está sorpresa taypin. Jichhax uka uñisirinakasti kamsapxakiraktamas uka pä provincianakas, jilata. Kamst'apxak, kullaka, janiw nanakax kuns jichhakam parlakipt'apkt, ¿no? Entonces jupanaka inas kunjam sarant'apxarakchini, pero jupanak tuqutxa anchhit Ingavi tuqut utjarakiwa, ¿no? Jupanaka titular katt'arakiwa aka jilata Edwin Balda, wali q'apha jilata, jupañas anchhita alcalde de Huaqui katxart'askarak, ¿no? Entonces, jupampis askikrak coordint'awapta, kullaka, ¿no? Entonces, na, por ejemplo, municipio de Nazacara, Caquiaviri, Charaña, circunscripción 18, jay uksat pertenecet'araki, ukat phisqa municipio, Corocoro, Comanche, Calacoto, Santiago de Callapa, Waldo Ballivián, ukax khaysa circunscripción 17. Entonces, askikiw sarant'ataskaraki, ansinsa, na jay anchhita yuspagart'awañ muntwa taqpacha aka markachirinakaru, aka pä mara irnaqt'iri uñjawapkitu jay ukanakaru, nanakaxa mantawayaptwa mä 3 de septiembre, 2 de septiembre mantawayapta nanakaxa. Jichhax mä 6 de septiembre, yas dijt'awapxarakixa, kunat. Kunasa qalltan tukuyaniw. Uk nanakax siemprepi na apxart'aptxa, aka provincia p'iqincht'ayaskaraki aka jilata Percy Manuel Montevilla Jiménez, khaysa Charaña markata, juparus wal yuspagart'awaytxa, jupaxa aski apnaqt'awañ yatiraki provincia. Jupaxa suma amuyumpi mantawayaraki, jani nanakax anchhitax federación nanakax Taqpach provincianakan ch'ijtawi, kullaka, ukanatak wali llakiwi, pero nanaka provincia Pacajes-jamaxa intacto mantenisiwayapta, janipini kawksarus p'iqs alt'awayapkarakta, jay ukhanatak wali k'uchisiña, aka sábado entregt'awayapxaxa, icha aka machaqa ejecutivo kunjam sarant'ayxarakchin, kullaka. Waliki, jilata Santos, mä kutimpi amt'ayañäni aka congreso ukar purt'anipan, kunurunis kawkharusa taqi. Ukhamawa, maytampi a ver amt'ayawañäni, jilatas, aka kimsaqallqu municipio pachata, 26 markatpacha, aka municipio de Corocoro, ña 8 de la mañana jay uksataw qallant'añäni, hasta alwapini k'achacht'asinipxät jilatanaka, porque uru ur sarnaqirïtan, awiskipax urux ratukiw pasaraki, eleccionanakas arumakiyäxir, uka jan nanakax munapkarakta, ukat nanaka plantayt'awapxta, payurupiniñapaw sas. Jichha jupanaka sapxarakiwa día del peatón uka utji sasin, ¿no? Entonces, jayun nanakax uka campon jani día del peatón nanakax uñtapkti, ¿no? Entonces, nanakax askik sarant'askakpan domingo sapxayät, pero congreso ukxa kamsxarakchin, kullaka. Say ukch'amp amt'ayañ muntxa, yuspagarapin, kullaka. Yuspagart'atataw jilatan Santos, janiw chiqasitati, jalanikïtaw uka congreso tukt'ayatats khiti atipxarakchin, ukanaks qhansiyarakïtaw, jilata. Askiki, hermana, naxa awist'ir jutawiya inasa martes uruchini, lunes uruchini, aksar kayucht'anwarki, kullaka.